Iyot dega jar Diyun Gautam Muni Buddho Viharan. Lare lare guri bangodon, aro nuo guri iyan banebatte. Te adamot jara Rajnagarot agon, tara bekkune ade hodale dora dojje gurinei iyot hombol di ecchon. Bobissode ei mondirbo ami bekkuno torobottun ujjol kamona gurir. Hub gom lager. Jara bekkune eni hi hammot bol diye di gotton. Degine ottonto gom lager mor. Ekkene ei hiyongor secretary Babu Rupsen Changmattun hiju hoito. Mo nangan olode Rupsen, Diyun hiyongor secretary. Te siji benne madan bekkunore. Te ecche ami Diyun hiyongan bangi peler, ujuri peler. Jen nahi bahut puron oi age, nuo guri banebatte jer ami. Ode. Te ei Diyun hiyongan bahut purana. Te obosta bej harap oye indi dega jai. Indi goda ujuri pocche. Senotte ami adammigune milinei, temmang gurinei, iyen siddhanto nejeye, ei hiyongan bangi bangi nuo guri tulibatte. Oh. Te jidukkun nahi amar Buddho jatir manuj agon, tara idu mor iyen hojoli. Ei hiyonganot tara amare Bangladeshot jogajog bolabol dibak gurinei, iyen tara idu mor aja thelo. Sadhu, sadhu. Aja gorong tumi je bekkune hobor po, iyan olode Arunachal Pradesh, Diyunor main jaganot je Gautam Muni Buddho Viharan age, iyan ottonto ekkan puron hiyong, bekkune je hobor po. Ei mondirbo dirgo hoyek bojor dhurinei dhuri jinno sinno guri puri age. Te ecche soseton dayokkune siyan tara bekkune milinei uddog nilinei iyot arekkan nutun modelor bekkuno sogot baje para gurinei guri mondir arebatte tara uddog nejeyon. Iyan ottonto sadhubad janer. Bekkunore mui thanks janangor, mo video bo hosto gurinei guri tumi bekkune seyo. Aja gorong like, comment, share aro subscribe gurinei guri more support guriba.